Il est vrai, mon bien-aimé, qu'il n'y eut pas que des mois de bonheur, comme ma pensée s'en était réjouie d'avance. Il y eut aussi des mois pleins d'horreur et de tourments, pleins de dégoût devant la bassesse des hommes. Ma situation n'était pas facile. Pendant les derniers mois de ma grossesse, je ne pouvais plus aller à mon travail de peur d'éveiller l'attention de mes patrons et de les voir me dénoncer à mes parents. Je ne voulais pas demander d'argent à ma mère. Je vécus donc, pendant le temps qui s'écoula jusqu'à mon accouchement, de la vente de quelques bijoux que je possédais. Une semaine avant la délivrance, une blanchisseuse me vola dans une armoire le peu d'argent qui me restait, de sorte que je dus aller à la maternité. C'est là, en ce lieu où seules se réfugient en leur détresse les femmes les plus pauvres, les réprouvées, les oubliées. Là, au milieu de la plus rebutante misère, c'est là que l'enfant, ton enfant, est venu au monde. C'est à mourir, cet hôpital. Tout vous y est étranger, étranger, étranger. Et nous nous regardions comme des étrangères, nous qui gisions là, solitaires et mutuellement pleines de haine, n'ayant entre nous d'autre rapport que l'identité de la misère et des tourments qui nous avaient contraintes à prendre place dans cette salle, à l'atmosphère viciée, emplie de chloroforme et de sang, de cris et de gémissements. Tout ce que la pauvreté a à subir d'humiliations, d'outrages moraux et physiques, je l'ai souffert, dans cette promiscuité avec des prostituées et des malades qui faisaient de la communauté de notre sort une commune infamie. Je l'ai souffert sous le cynisme de ces jeunes médecins qui, avec un sourire d'ironie, relevaient le drap de lit et palpaient le corps de la femme sans défense, sous un faux prétexte de soucis scientifiques. Je l'ai souffert en présence de la cupidité des infirmières. Dans cette salle, la pudeur humaine ne rencontre que des regards qui la crucifient et des paroles qui la flagellent. Votre nom sur une pancarte, c'est tout ce qui reste de vous, car ce qui gît dans le lit n'est qu'un paquet de chair pantelante que tâtent les curieux, qui n'est qu'un objet d'exhibition et d'étude. Oh, elles ne savent pas, les femmes qui donnent des enfants à leur mari dans leur propre maison, parmi ces tendres soins, ce que c'est que de mettre au monde un enfant lorsqu'on se trouve seul, sans protection, et comme sur une table d'expérimentation médicale. Aujourd'hui encore, quand je rencontre dans un livre le mot « enfer », je pense immédiatement, malgré moi, à cette salle, dans laquelle, parmi les mauvaises odeurs, les gémissements, les rires et les cris sanglants de femmes entassées, j'ai tant souffert. À cette salle qui, pour notre pudeur, est véritablement un abattoir. Pardonne-moi. Pardonne-moi de te parler de cela. Mais c'est la seule fois que je le fais. Je ne t'en parlerai jamais plus, jamais plus. Pendant 11 ans, je n'en ai dit mot et bientôt je serai muette pour l'éternité. Je devais le crier une fois, ce que m'avait coûté cet enfant qui était ma félicité et qui, à présent, est là, inanimé. Je les avais déjà oubliées, ces heures-là, depuis longtemps oubliées, dans le sourire, dans la voix de l'enfant, dans mon bonheur. Mais maintenant qu'il est mort, mon supplice, lui, est devenu vivant, et j'avais besoin de soulager mon âme en le criant une fois, cette seule fois. Mais ce n'est pas toi que j'accuse. Je n'accuse que Dieu, rien que Dieu qui a voulu ce supplice insensé. Je ne t'accuse pas, je le jure, et jamais dans ma colère je ne me suis dressée contre toi. Même à l'heure où mon corps se tordait dans les douleurs, même lorsque, devant les jeunes externes, il brûlait de honte en subissant les attouchements de leurs regards, même à la seconde où la douleur me déchira l'âme, jamais je ne t'ai accusé devant Dieu, jamais aucun regret ne m'est venu des nuits que j'ai passées avec toi. Jamais mon amour pour toi n'a subi l'atteinte d'un reproche de ma part. Toujours je t'ai aimé. Toujours j'ai béni l'heure où je t'ai rencontré. Et dussé-je de nouveau traverser l'enfer de ces heures de souffrance, quand bien même je saurais d'avance ce qui m'attend, ô mon bien-aimé, je referai encore une fois ce que j'ai fait, encore une fois, encore 1000 fois.